naik haji, maka tidak mengapa dia mati dalam keadaan agama Yahudi atau agama Nasrani. Urang nang kaina, kaina, kaina naik haji, mati padahal mampu, itu matinya berbahaya, su'ul khatimah. Yang keempat lagi, tarkul jumu'ati awil jama'ah bi ghairi uzrin syar'i. Orang al-israru ala tarkil jum'ati awil jama'ah bi ghairi uzrin syar'iyyin, orang yang mengakali, orang yang terus-menerus kada sembahyang Jumat. Zuhur saja umpamanya, Jumat kada ke masjid. Atau orang daripada kalam Al-Habib Al-Imam Ahmad bin Zain bin Alawi. Ketahuilah, dalam waktu dekat engkau akan menjadi mayit. Maka ingatlah kematianmu dan takutlah akan kematian yang buruk. Artinya, takutlah kematian yang buruk itu maksudnya su'ul khatimah. Setiap perbuatan dosa, perbuatan maksiat yang kita lakukan berpeluang menyeret orang yang melakukannya kepada su'ul khatimah itu. Jadi su'ul khatimah artinya kesudahan hidup yang buruk itu akibat daripada bertumpuk-tumpuknya dosa, bertumpuk-tumpuknya maksiat, lalu membawa dia kepada akhir yang buruk, akhir yang jahat. Su'ul khatimah ini bermacam-macam. Ada yang paling berat su'ul khatimah ini adalah seseorang mati keluar dari Islam. Sewaktu dia akhir-akhir hayatnya, dia melepaskan Islam. Ini su'ul khatimah yang paling berat. Ada pula su'ul khatimah disebut orang-orang yang di akhir hayatnya itu memikirkan hal-hal duniawi. Sewaktu dia memikirkan duniawi atau mengerjakan hal-hal yang sifatnya duniawi, maka dia mati, itu pun bisa disebut dengan su'ul khatimah. Tetapi tingkatannya lebih inting daripada orang yang mati keluar daripada agama Islam. Jadi setiap perbuatan dosa, perbuatan maksiat itu berpotensi atau berpeluang untuk menyeret kepada su'ul khatimah. Oleh para ulama disebutkan ada beberapa dosa-dosa besar, baik yang zahir ataupun yang batin, yang sangat berpeluang, yang sangat berpotensi membawa pelakunya kepada su'ul khatimah itu. Jadi ada dosa yang kuat tarikannya membawa kita kepada su'ul khatimah. Ada yang zahir dan ada yang batin. Yang pertama mereka menyebutkan adalah dosa yang bisa membawa kita kepada su'ul khatimah itu adalah pertama tarkus salah, meninggalkan sembahyang. Maksudnya, dia mati Masih ada sembahyang yang ditinggalkannya. Nah, ini orang jelas sudah matinya tidak dalam keadaan husnul khatimah. Sebabnya sembahyang itu adalah tiang, tiang agama. Apabila tiang ini kada tegak, maka yang lainnya pun kada bisa tegak. Nah, orang yang meninggalkan sembahyang fardu dengan sengaja, maka segala amal kebaikannya ditolak oleh Allah. Jadi meninggalkan sembahyang fardu itu sangat menarik seseorang kepada mati su'ul khatimah. Yang kedua, man'uz zakah, mencegah zakat. Orang ini bagaimanapun salehnya, beribadahnya kepada Allah, tetapi dia tidak membayar zakat atau membayar zakat cuma tidak semestinya. Nah, ini orang sangat jua berpeluang su'ul khatimah. Disebutkan dalam satu kisah hikayat pada masa Syekh Abu Yusuf Muhammad Al-Firyabi. Tetangga, artinya kada jauh rumah dari sidin, ada orang mati beberapa hari yang telah lalu. Lalu sidin ini handak bertakziah, handak mailangi kepada keluarga nang kematian tadi. Sampai di rumah itu, dangsanaknya si mayit itu terus-menerus menangis. Diberi nasihat, disabari, tatap menangis. Jadi ujar Syekh tadi, "Kenapa engkau menangis? Itu kematian adalah sudah ditakdirkan oleh Allah. Kita semuaan pasti mati. Kenapa ikam maka sampai beberapa hari ini menangis kada sing ampihan?" Jadi ujar laki-laki tadi menjawab, "Ulun ini menangis bukan karena takut kematian tu, kada. Masalahnya ulun ini menangis sedih, sakit hati terus-menerus ini sewaktu menguburakan kaka ulun itu. Sewaktu mengubur kaka itu, urang bulikan, ulun tinggal di kubur membacaakan sesuatu daripada Quran. Nah, begitu membaca, ulun mendengar, waktu membaca Quran itu ulun mendengar ada teriakan di dalam kubur ini minta tolong. Dalam kubur kaka ulun tu ada teriakan, "Tolong, tolong, keluarkan aku dari tempat ini." Jadi ujarnya, begitu aku mendengar teriakan itu, langsung aku berpikir handak membongkar kubur itu. Kubungkar kubur tadi lawan tangan aja, nah, kukut. Begitu beberapa kukutan, tangan taumpat hangit. Nah, mengeluarakan laki-laki di tangannya, nah, lagi tangan ulun hangit karena membongkar, belum sampai ke bawah lagi, ini beberapa kali bongkaran. Jadi kanapa garang, ujar Syekh tadi, maka demikian halnya? Nah, kaka ulun tu orangnya orang penyembahyang, orang beribadat, cuma dalam hal berzakat sidin itu kada beres. Nah, jadi di sini jelas menunjukkan bahwa orang yang tidak berzakat atau berzakat namun kada sesuai dengan aturannya, itu sangat membawa dia kepada su'ul khatimah. Man'uz zakat. Yang ketiga, tarkul hajj ma'al qudrati alaih. Kada naik haji padahal mampu. Kada naik haji padahal mampu. Ini kalau inya mati, nah matinya su'ul khatimah. Hadis Rasulullah mengatakan, "Man malaka zadan wa rahilatan thumma lam yahujja fala alaihi an yamuta yahudiyan aw nasraniya." Orang yang mampu naik haji tapi dia tidak naik haji, maka tidak mengapa dia mati dalam keadaan agama Yahudi atau agama Nasrani. Orang nang kaina, kaina, kaina naik haji, mati padahal mampu, itu matinya berbahaya, su'ul khatimah. Yang keempat lagi, tarkul jumu'ati awil jama'ah bi ghairi uzrin syar'i. Orang al-israru ala tarkil jum'ati awil jama'ah bi ghairi uzrin syar'iyyin, orang yang mengakali, orang yang terus-menerus kada sembahyang Jumat. Zuhur saja umpamanya, Jumat kada ke masjid. Atau orang yang terus-menerus, artinya selalu sembahyang fardu lima waktu itu kada berjamaah. Inya bejumat, bejumat aja. Cuma sembahyang fardu kada mau berjamaah kaya orang ke masjid, ke langgar, kada mau, di rumah tu pang saumuran. Nah, ini orang sangat berpeluang matinya su'ul khatimah. Ibnu Mas'ud mengatakan daripada Rasulullah, "Man sarrahu ay yalqallah ghadan muslima, falyuhafiz ala hadhihi salawat haitsu yunada bihinna." Siapa yang ingin bertemu Allah besok dalam keadaan Islam, musliman, muslim, hendaklah dia memelihara sembahyang lima waktu berjamaah. Jadi pahamannya apa? Orang-orang nang sembahyangnya kada berjamaah itu, ini dikhawatirkan nantinya bertemu Allah kada dalam keadaan muslim. Ada hadis Rasulullah yang mengatakan, Allah menjamin selamat, Allah menjamin lulus liwat pada siratal mustaqim orang-orang yang menjadikan masjid itu rumahnya. Artinya apa? Orang yang selalu sembahyang berjamaah itu dijamin oleh Allah lulus di siratal mustaqim. Artinya kada gugur. Nah, kalau kita perhatikan itu hadis dengan keadaan kita, banyak nang gugur pada nang lulus. Nah, kita melihat di kampung umpamanya, di kampung tuh ada umpamanya 50 KK. 50 KK tuh 50 kepala keluarga. Di situ ada musala, ada langgar. Paling-paling nang turun kada sampai separuh. Bisa kusung, juhurnya, asarnya kada nang bejamaahnya, di hutan orangnya. Sibuk dengan pekerjaannya. Berarti menunjukkan apa? Bahwa di siratal mustaqim itu banyak nang gugur. Orang-orang nang aktif sembahyang berjamaah itu dijamin oleh Allah lulus di siratal mustaqim. Kecuali ada uzur syar'i. Uzur syar'i itu macam hujan, ini uzur syar'i ngarannya, atau sakit. Sakit ini sakit nang menurut syara. Lain sakit nang ukuran kita, sakit nang menurut syara. Inya kada kawa bejalan ke masjid karena lumpuh umpamanya. Itu uzur syara. Atau inya takut keamanannya kalau dia tulak ke masjid, ke musala, nah itu uzur syara. Selama kadada uzur syara, ya macam itu tadi, dia menyirit seseorang kepada su'ul khatimah, nang meninggalkan sembahyang berjamaah. Hanya ada hadis Rasulullah, orang yang selalu sembahyang berjamaah itu, artinya orang-orang yang bulang-bulik masjid itu, jar Nabi, saksikan, pastikan bahwa dia orang yang beriman. Yang kelima, dosa yang sangat berpeluang membawa kepada su'ul khatimah adalah uququl walidain, durhaka kepada orang tua, durhaka kepada ibu bapak. Ini sangat menarik kepada su'ul khatimah. Walaupun ahli ibadah, penyembahyang, pemuasa, penyumbang, sosialnya tinggi, tapi lawan ibu bapaknya durhaka. Ini dicontohkan oleh Allah, dibuktikan pada zaman Rasulullah, sahabat beliau yang bernama Alqamah. Alqamah, orang yang ahli ibadah, orang yang tiap hari bertemu Rasulullah, orang yang sembahyang lima waktu bersama Rasulullah, orang yang berjihad dengan Rasulullah. Tapi begitu dia mati, handak mati itu kada menerima ditalkinkan zikir, kada menyahut. Mulutnya kaku, kada kawa menyebut kalimat la ilaha illallah. Teliti diteliti, sekalinya napa? Ibunya sakit hati dengan tingkah lakunya Alqamah. Nah, padahal ini sahabatnya Rasulullah yang ibadahnya sudah kada diragukan lagi itu. Tapi karena dia durhaka dengan kedua orang tuanya, su'ul khatimah. Untung orang tuanya memaafkan, meridai dia, sehingga dia bisa mengucap la ilaha illallah. Alqamah. Yang keenam, yang sangat berpeluang jua membawa kepada su'ul khatimah, qat'ur rahim. Qat'ur rahim ini artinya memutus tali silaturahim. Kada menghiraukan keluarga. Acuh tak acuh dengan keluarga. Ini ngarannya qat'ur rahim. Ini membawa kepada su'ul khatimah. Dalam kitab Al-Kabair disebutkan kejadian yang pernah terjadi di masa lampau. Ada orang kaya naik haji. Orang kaya ini naik haji membawa duit rasanya 1000 dinar. Banyak banar duitnya 1000 dinar nitu. 1 dinar tuh kita anggap umpamanya 3 gram. 3 gram berapa wahini? Kita anggap 500.000. 500.000 kali 1000 berapa? Banyak banar nolnya. Naik haji membawa duit 1000 dinar. Begitu handak wukuf di Arafah, orang kaya ini kebingungan, ke mana maandak duit nih. Saran orang tuh, ada di situ orang yang ahli ibadah, orang yang saleh. Ikam titipakan wadah sidin duit nitu. Titipakan wadah sidin duit itu, ikam ayo tulak ke Arafah untuk wukuf. Walhasil datangi orang yang ahli ibadah tadi, datangi orang yang saleh tadi, nah, umpat maandak duit, ulun handak wukuf ke Arafah. Andak titip duit di situ, berangkat ke Arafah. Begitu sampai di Arafah, selesai menunaikan ibadah haji, datangi ke rumah orang nang ahli ibadah nang saleh tadi handak maambil duit, sekalinya mati orangnya. Orangnya mati. Takuni nang bini nang anak, adakah sidin bapadah di mana maandakakan duit 1000 dinar? Kada nang tahunya. Di mana maandak duitnya? Minta saran kepada tuan guru-tuan guru di Makkah waktu itu, ujar tuan guru itu menyebutkan, ikam coba datangi sumur Zamzam. Ikam datangi sumur Zamzam, lihat sumur Zamzam, ikam panggil ruhnya. Siapa? Orang saleh itu ngarannya, panggil. Karena munnya ada menjawab, takuni di mana ikam maandak duit nang 1000 dinar itu. Tulak ke Zamzam. Tengah malam sampai di Zamzam itu, dia menyeru, "Wahai pulan bin pulan, di mana maandak duitku nang 1000 dinar?" Kadada sahutan. Kadada menyahut. Isuk hari datangi kepada tuan guru nang menyaranakan tadi. Sudah malam tadi ulun datangi ke sumur Zamzam, kadada menyahut. Ujar tuan guru tadi, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Berarti itu orang kada baik ngarannya. Jakanya orang baik menyahut di situ. Dikiau. Kalau kaya itu ikam coba datang ke negeri Yaman. Jauh Yaman itu pada Makkah. Tapi duitnya 1000 dinar, cocok aja nanti tunti. Ikam datang ke negeri Yaman, ikam takunakan di sana ada sumur ngarannya sumur Barhut. Sumur Barhut itu tambusannya ke neraka jahanam. Ikam bakuciak di situ, panggil ngarannya. Pulan bin Pulan tadi. Tulak ke Yaman. Tulak ke Yaman, takun-takun-takun di mana andaknya sumur Barhut itu, dipadahkan orang situ. Tangah malam, ia berteriak, "Wahai Pulan bin Pulan, di mana maandak duit yang 1000 dinar?" Akhirnya menjawab. Menjawab di situ. Menjawab. Duit tu kupatak di bawah tangga. Ikam datangi aja ke situ, ke rumahku itu di bawah tangga, cari situ ada duitnya 1000 dinar. Lalu jar nang sugih ini, "Kenapa pian taka sini? Taka Yaman sini jauhnya." Ujarnya, "Aku adalah sewaktu hidupku, aku kada menghiraukan, kada memperdulikan dengan adingku nang perempuan." Kada menghiraukan, kada mengetahuani keadaannya kaya apa, adingku tuh ada bini-bini. Nah, ini disebut ngarannya qat'ur rahim, memutus silaturrahim. Ada beisi ading bini-bini, kada dihiraukan, kada diketahui keadaannya kaya apa, makankah inya, kada kah. Nah, kada baibadah aja. Ini qat'ur rahim. Akhirnya apa? Matinya su'ul khatimah. Nah, jadi qat'ur rahim ini sangat membawa, berpeluang kepada su'ul khatimah. Nang ketujuh, jar para ulama, yang membawa kepada su'ul khatimah itu ada lagi nusyuzuz zaujah li zaujiha, durhakanya seorang istri kepada suaminya. Ini perempuan, ini istri, kata-katanya, tingkah lakunya menyakitkan hati lakinya. Ini nusyuz. Rasulullah sudah mengatakan bahwa perempuan-perempuan yang durhaka kepada suaminya itu amal ibadahnya kada diangkat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya kada diterima. Kalau amal kada diterima, jelas sudah matinya akan su'ul khatimah. Yang kedelapan, adziyatu auliya'illahi ta'ala, menyakiti kekasih-kekasih Allah. Menyakiti wali Allah Ta'ala. Karena apa? Karena orang yang menyakiti wali Allah itu, Allah mengatakan, "Siapa-siapa yang menyakiti kekasihku, berarti dia berperang denganku." Orang yang berperang dengan Allah sudah pasti akan kalah dan ke neraka. Makanya kata Imam Ja'far As-Sadiq mengatakan, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyembunyikan ridhanya di dalam taat. Oleh karena itu, jangan engkau inting taat itu sekecil apapun, karena barangkali di situ ada ridhanya Allah Ta'ala. Yang kedua, Allah meletakkan murkanya pada maksiat. Jangan engkau anggap inting maksiat sekecil apapun, karena di situ ada murkanya Allah Ta'ala. Yang ketiga, Allah menyembunyikan di antara kalian wali-walinya. Allah menyembunyikan di antara kalian kekasih-kekasihnya. Oleh karena itu, jangan kau menyakiti seseorang karena barangkali itu adalah kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menyakiti kekasih Allah, matinya su'ul khatimah. Yang kesembilan, aklu malil yatim, memakan harta yatim. Al-Quran sudah mengatakan orang yang makan harta yatim itu makan api sebenarnya. Maksudnya makan harta yatim ini kada boleh memakan secara berlebih-lebihan. Kalau kita memakan harta yatim dengan ma'ruf, itu boleh aja. Maksudnya apa? Kita bisa maharagu yatim. Sedangkan yatim ini dia punya harta benda. Kita maharagu, kita memasakakan inya, kita mengatur segala-galanya. Kita kada kaubar lagi berusaha karena urusan si yatim ini. Sedangkan kita kada punya harta, kada punya duit. Nah, boleh kita mengambil harta yatim untuk sekedar keperluan kita. Nah, itu boleh. Nang kada boleh itu mengambil harta yatim berlebih-lebihan daripada yang sewajarnya. Yang ke-10, zina. Orang yang zina, melakukan zina, kada tubat. Kada betubat. Nah, karena kata Rasulullah, orang yang melakukan zina itu dicabut iman daripadanya. Imannya dicabut. Yang ke-11, riba. Itu Quran sudah mengatakan, siapa-siapa yang kada berhenti daripada perbuatan riba, beritahukan kepadanya bahwa aku memerangi mereka, ujar Allah Ta'ala. Bersangkut paut lawan riba, artinya melakukan riba, pernah melakukan riba tapi kada tubat, walaupun wahini sudah ampih, tapi kada tubat, ini bisa membawa kepada su'ul khatimah. Apalagi parahatan riba mati, maginnya. Parahatan masih membayar hutangnya, umpamanya. Parahatan masih duit maandak di banknya, mati, su'ul khatimah. Yang ke-12, idmanul khamar, orang yang suka minum arak. Suka minum arak. Rasulullah mengatakan orang yang satiguk minum arak 40 hari, amalnya ditulak. Sahirupan aja, sabutul berapa hirup? Yang ke-13, zulmun nas, menzalim manusia. Ini umum. Menzalim manusia ini umum, membunuh orang, menyiksa orang, menipu orang, mengurangi takaran, ukuran, timbangan, termasuk menzalim manusia. Mengakat tanah orang, menzalim manusia. Yang ke-14, al-ghulul. Memakan duit negara. Artinya bahasa wahini korupsi. Harta negara nang mustinya untuk dibagi-bagi kepada orang banyak, yang diambil, itu ngarannya adalah ghulul. Ini ke neraka. Masih ingat kita kisah pembantu Rasulullah, khadamnya Rasulullah yang bernama Karkarah? Khadamnya Rasulullah, Karkarah ngarannya. Waktu peperangan umpat lawan Nabi jua beperang. Umpat beperang lawan orang kafir. Ditumbak oleh orang kafir, rabah inya mati. Ujar urang, untung Karkarah mati syahid. Ujar Nabi napa? La, huwa finnar, dia masuk neraka. Bingung sahabat, kenapa masuk neraka? Maka matinya mati fisabilillah, mananya pembantu hidupnya melayani Rasulullah. Kenapa dia mati masuk neraka, wahai Rasulullah? Kata sahabat, karena dia ada mengambil harta negara yang belum dibagi. Harta pampasan perang itu harta negara. Sekalinya diperiksa, dia menyembunyikan selembar selimut di dalam kainnya, di dalam bajunya. Selembar selimut disembunyiakannya. Ampun negara nih. Selembar selimut itu berapa harganya? Jar Nabi, huwa finnar, dia di neraka. Padahal matinya dibunuh orang kafir, berperang lawan Rasulullah. Cuma karena selembar selimut mengambil harta negara, huwa finnar. Apalagi sebuah sepeda motor. Bayangkan, sembahyang sudah kada kakaruan, beribadah kada karuan, korupsinya luar biasa. Nah, itu. Su'ul khatimah. Yang ke-15, al-idrar bil wasiyah. Dia berwasiat memudaratkan orang lain. Dia punya wasiat, wasiat, tapi wasiatnya ini adalah mudarat jadinya orang lain. Ujar Rasulullah dalam suatu hadis, ada seorang perempuan dan seorang laki-laki yang beribadah penuh 60 tahun. Tapi karena dia begitu hendak mati, dia berwasiat dengan wasiat yang memudaratkan orang lain, akhirnya dia masuk neraka. Al-idrar bil wasiyah. Contohnya apa idrar bil wasiyah ini? Contohnya oleh ulama ahli hadis dicontohkan di situ adalah mencegah ahli waris daripada warisan. Aku berwasiat lah nah, tuh si anu tuh kan mati jangan diberii, ini sudah tuhuk menghabisakan hartaku. Nah, kada boleh itu. Kalau kita macam itu su'ul khatimah matinya. Umpama bisi anak misal lima, nang panuhanya ini bilang menghabisakan tarus ke harta. Sepeda motor jualnya, motor sandaakannya, kabun habis jualinya. Nang kuitan ini kasarikan lah, bila aku mati jangan diberi lagi harta inya, itu kada boleh. Karena Allah sudah menetapkan bahwa inya dapat waris. Berarti merubah hukum Allah ngarannya, itu ganal bahayanya. Atau berwasiat lah, kanakan nah, bila aku mati, rumah ni jangan dijual. Jangan berwasiat macam itu, mengalihi nang hidup kaina. Jangan berwasiat macam itu. Karena bila kita mati, rumah tu ampun waris sudah dijualnya, kada diapainya lagi, boleh aja. Jangan handak mengalihi. Ujar Nabi kita, la wasiyata liwaris. Tidak ada wasiat lagi untuk waris. Waris itu sudah ada jatah-jatahnya. Allah sudah mengatur di Quran, si A dapat sekian, B dapat sekian. Kita kada boleh lagi mengatur. Kita boleh berwasiat untuk nang bukan waris. Nah, bila aku mati, kena tolong aku berwasiat. Aku nak memberi pesantren, masjid, masing-masing sejuta rupiah. Nah, ayo, itu wasiat, itu wasiat nang bagus. Kalau berwasiat untuk waris, itu kada boleh. Karena Allah sudah mengatur waris. Dan hendak menyamai Allah, maulah aturan seorang, itu berat jadinya. Al-idrar bil wasiyah. Yang ke-17, buhtan. Buhtan ini artinya apa? Maada-ada orang lain, mendakwa orang lain nang bukan-bukan. Lebih jelasnya, buhtan ini adalah kita mengaibkan, mencela orang lain dengan cela yang tidak ada pada dirinya. Nah, itu kada boleh. Berat itu, buhtan itu. Kam jangan bakawan si anu. Itu orangnya maling. Padahalnya kada maling. Nah, itu buhtan. Lihat orang pina banyak dapat duit. Nah, tu dapat duit tu merampok di mana tu. Padahal kadada inya. Buhtan itu ngarannya. Nah, ini berat. Lebih berat daripada zina. Lebih berat daripada zina. Yang ke-17, ghibah. Orang yang suka menggibah, ini matinya su'ul khatimah. Gibah ini adalah mencela orang dengan aib yang ada pada orang itu. Mencela orang, tapi memang orang itu benar-benar ada aib. Itu gibah ngarannya. Jangan jua itu. Yang ke-18, namimah, maadu domba. Orang nang asa bakawan jadi bakalahi, orang nang asa rukun jadi cerai-berai karena diadu dombanya. Nah, orang macam ini ujar Nabi diazab. Artinya apa? Matinya su'ul khatimah. Yang ke-19, sihir. Sihir macam-macam bentuknya. Sihir ini menggunakan hal-hal yang sifatnya bukan diridai Allah. Hal-hal yang sifatnya kafir, menggunakan syaitan, menggunakan mantra-mantra jin untuk mencapai tujuannya. Mulai hal nang halus sampai hal-hal nang ganal. Nang halus macam apa? Panglaris tuku supaya payu. Lalu maulah mantra-mantra sihir. Diandak di tuku supaya payu. Atau supaya urang hakun lawan saurang, disihir urangnya, sihir jua. Atau sarik lawan urang lalu diparang maya, sihir jua. Sihir ni ada dan kita wajib percaya sihir itu ada. Quran mengatakan sihir itu ada. Dan Rasulullah pernah disihir. Yang ke-20, qatlun nafsi, bunuh diri. Bunuh diri. Rasulullah pernah berperang dalam suatu peperangan. Lalu ada sahabat beliau tuh yang dipedang oleh musuh. Nah, kesakitan inya. Kelapak, kelapak, kelapak. Ditimpasnya oleh orang kafir. Rupanya asa kada tahan lagi inya manyandang ini. Diambilnya pedangnya saurang, dicucukakannya ke parutnya saurang. Bunuh diri. Ujar Nabi, huwa finnar. Dia masuk dalam neraka. Dan dia akan diazab setiap hari dalam neraka dengan mencucuk parutnya dengan pedang itu. Jadi hadis Nabi demikian mengatakan orang yang mati minum racun, ujar Nabi kita, kena di dalam neraka dia tiap hari diminumi racun. Orang yang matinya bagugur di gunung, di tempat nang tinggi, kena tiap hari digugurakan orang dalam neraka situ. Orang nang bunuh diri bagantung, di neraka bagantung jua hari-hari. Man qatala nafsahu bisyai'in udziba bihi yaumal qiyamah. Siapa yang bunuh diri dengan sesuatu, nanti dia di akhirat diazab dengan sesuatu itu. Yang ke-21, al-kadzib 'ala Allah wa rasulih, berdusta atas nama Allah dan Rasul. Rasulullah mengatakan ini padahal kadada. Ini hukumnya haram, padahal Allah kada mengharamkan itu. Nah, ini bahaya. Termasuk bersumpah palsu. Itu berdusta atas nama Allah jua ngarannya. Nah, itu membawa kepada su'ul khatimah. Yang ke-22, al-iddia ila ghairi abih. Nah, ini mengaku abah nang bukan abahnya, atau mengaku anak nang bukan anaknya, mengaku ading nang bukan adingnya. Iya nang urang nang kada habib bapadah habib, itu termasuk. Ujar Nabi kita, "Man idda'a ila ghairi abi wa huwa ya'lam annahu ghairu abi fal jannatu alaihi haram." Orang yang mengakui bahwa itu abahnya, padahal dia tahu itu bukan abahnya, maka surga atasnya haram. Ada lagi hadis Rasulullah yang mengatakan, siapa yang tidak senang dengan abahnya, lalu dia mengatakan itu lain abahnya, maka dia kafir. Kada hakun babin lawan abah saurang, kada hakun karena abah mungkin hina, karena abah mungkin orang rendahan, lalu siapa bin? Abah angkat diulah bin. Rasul mengatakan fahuwa kafir. Nah, jadi ini termasuk nang mengakibatkan seseorang itu su'ul khatimah. Nah, itu nang zahir-zahir. Pokoknya setiap dosa, bila kita kada tobat, itu membawa kepada su'ul khatimah. Terutama dosa-dosa besar nang disebutkan tadi. Nang zahir. Nang batin, nang batin pertama ria. Ria membawa kepada su'ul khatimah. Kenapa? Karena orang ria amalnya kada diterima Allah. Kalau kita mati kada membawa amal, napa lagi? Yang kedua, ujub. Ujub ini orang nang kada merasa dirinya ditolong Allah. Ujub ini orang nang kada merasa dirinya bisa beribadah karena kekuatan Allah. Merasa inya nang punya kemampuan, kehebatan, kepintaran. Ketiga, sombong. Hadis Nabi sudah mengatakan kada masuk surga orang yang seberat semut, umpamanya daripada kesombongan. Yang keempat, yang bisa su'ul khatimah itu tasdiqul kahin, percaya lawan dukun. Percaya lawan dukun. Rasulullah mengatakan, siapa yang percaya dengan dukun berarti dia berlepas daripada aku, kata Rasulullah. Yang kelima, i'tikadul bid'ah. Dia beriktikad, iktikadnya bid'ah. Iktikadnya kada sesuai dengan iktikad Rasulullah, kada sesuai dengan iktikadnya para sahabat dan keluarga Rasulullah. Iktikadnya ini ganjil. Keyakinannya. Umpamanya dia mengiktikadkan bahwa Allah Ta'ala itu berada di atas langit. Nah, itu iktikad bid'ah. Yang keenam, al-hikid, dendam. Artinya, ada menyimpan kebencian kepada seseorang. Jar Nabi kita, "Al-mu'min laisa bihakud." Orang beriman itu tidak pendendam. Al-hasad, iri dengki, su'ul khatimah akhirnya. Kenapa? Karena hasad ini memakan kebajikan yang ada, sebagaimana memakannya api terhadap kayu yang kering. Akhirnya mati habis, kada beisi amal lagi. Karena iri dengkinya. Yang kedelapan, al-amnu min makrillah, merasa aman daripada perdaya Allah. Maksudnya apa? Orang yang mati rasa yakin husnul khatimah. Nah, iya tu sudah macam su'ul khatimah. Matinya ini asa yakin sudah husnul khatimah. Aku mati ini aman aja, insya Allah husnul khatimah. Nah, asa yakin walaupun insya Allah, kada boleh. Tetap kita mesti ragu-ragu, mesti takut tentang akhir daripada hayat itu. Kalau kita merasa sudah husnul khatimah, wah, ya sudah tu su'ul khatimah jadinya. Yang kesembilan, di antara dosa-dosa batin yang membahayakan kepada akhir hidup kita adalah bughdu ahli baitin Nabi wa ashabih, benci. Dalam hati ini artinya ada kebencian dengan keluarga Rasulullah atau sahabat-sahabat Rasulullah. Itu pun membahayakan kita, menarik iman, mengeluarkan iman daripada hati sewaktu kita hendak dicabut ruh. Bait syair ini menegaskan bahwa maut itu dekat. Agar dapat merasakan betapa dekatnya maut dengan diri kita, maka kita harus berusaha mengingat, merenungkan, dan memikirkan maut, serta merasa takut akan kematian yang buruk atau datang secara tiba-tiba. Janganlah kita lalai, tetapi hendaknya kita berusaha menghadapi maut dengan tobat yang tulus. Banyak melakukan amal saleh, rajin beribadah, tidak tertipu oleh dunia, dan tidak menjadikannya sebagai tujuan utama dunia itu. Makanya itu, jar para ulama mengatakan bahwa Husnul khatimah itu adalah sebabnya utama pertama adalah takwa. Kalau kita takwa, kita berpeluang mati husnul khatimah. Takwa nang pertama. Diperkuat lagi dengan tajdidut taubah, selalu memperbaharui tobat. Tobat, tobat, ada dosa tobat, ada dosa tobat. Itu berpeluang husnul khatimah. Al-iktsar min qauli la ilaha illallah wassalah ala Rasulillah. Memperbanyak la ilaha illallah, memperbanyak salawat, itu dorongan jua kepada husnul khatimah. Yang keempat, hubbus salihin, cinta, suka kepada orang-orang yang saleh, cinta kepada orang-orang yang takwa. Itu bisa membawa kita kepada husnul khatimah. Ada sebagian ulama yang mengatakan bahwa siapa-siapa yang tahu, ini bukan hadis, tapi perkataan ulama, siapa-siapa yang tahu ngaran Nabi Khidir, imbah itu ngaran kunyahnya, ngaran abahnya, lawan galarnya, maka itu bisa membawa kepada mati husnul khatimah. Khidir itu galar, Khidir. Kha-nya kha betitik, dad, ra, Khidir. Itu gelar. Kalau kunyahnya, kunyah sidin tu Abul Abbas. Abul Abbas. Ya, Rasulullah kan Abul Qasim. Kalau Khidir Abul Abbas. Kalau ngaran sidin Balya. Ba, la, ba, lam, ya, alif. Balya. Bin Malkan. Malkan tu mim, lam, kaf halus, alif, nun. Malkan. Nah, kita tahu Nabi Khidir tu ngarannya ini, ngaran abah sidin ini, ngaran anak sidin ini, Abbas tadi. Nah, jauh dipanggil Abul Abbas, abahnya Abbas. Itu termasuk dalam ruang lingkup hubbus salihin jua, cinta kepada orang saleh, membawa kepada husnul khatimah. Nah, kemudian